Algemene Rekenkamer ta un Hoog College van Staat, manera nos ta yama. Anto ya, nos ta wòrdu invitá e ora ei, ami persona anto komo voorzitter, pa un consultatiegesprek. Asina aki ta bai tin diferente otro instansianan ku a wòrdu invitá, si gobernador si el a saka un persbericht tambe unda e ta menshoná kua ta e instansianan ku ta wòrdu invitá. E kombersashon tabata basá riba loke ya ta kustumbrá di dje òf tin kos nobo agregá den? No ja, maar di mes mi no por bai papia inhoudelijk di kiko gobernador, kiko gobernador a puntra mi òf si ta kos nobo òf kos bieu òf pa mi persona mes, dus pa mi mes e tabata e promé biaha, pasobra ku awor ku mi tin 2 aña i mei komo voorzitter di Algemene Rekenkamer. Anto dat den momento di elekshon, eksakto, e consultatiegesprekken ku tin di aber ku elekshon. Si. Okay. I el a keda ku esaki ta e úniko gesprek ku bai tin ku señor òf no tin posibilidat ku nan ta yama? No, ku mi persona esaki ta e úniko gesprek, asina aki ku gobernador, mi tin mi por bisa si ku Algemene Rekenkamer tin un funshon nobo si pa loke ta ora di forma gobièrnu, esta ku nos ta parti di e proseso di bewaring, dus nos ta esun ku tin ku warda e informashon di screening di e ministernan. Esei ta un lei, dus mi por bisa esei, pasobra e ta un lei i tur hende lo por wak kiko ta den e lei. Anto dus den e parti ei Algemene Rekenkamer tin un ròl. Anto esaki ta un ròl nobo, pasobra antes nos no tabata tin e ròl ei. Dus awor aki nos tin e ròl ei di warda e resultadonan di screening.